Das isch de Sven. Und das isch Fabienne. Und zäme si mir Svefa on Tour. Beasts. Von A nach B. Dort isch echt die längere Ärm. Dann gib's mir. Sehr schön. Endlich die Kamera abgeben. Endlich! Ja. Und ich filme jetzt nur noch mich.